Hello guys, aji da jibi. Aji to ava compost de chaze. Aji to border laga fencing karni lagai to rally kuro le chaze de. Chalo, sai thagi be. MLA sir achambi mungbi aina se. Tai logo de channel speech kan tai kwa kan sab dikhai dibo. Chalo, sai thagi be. Jiga nikilo chaze de. Sade. अब नहीं भी चाहना चलो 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 वही चाहे पौष्टिक मुंशा जैसे दिखाई दे वो ज़्यादा पौष्टिक मुंशा से वो फले से तो गाइस पौष्टिक मुंशी चाहिए बचूला मालूम खानों ऊपर दे चाहिए कोई से तो खानों अलग प्लेट में से और चाहे दिखाई दे वो ऊपर वाले ओ तब तो चेक पोस्ट से इंडिया में खंडा दे बोए से इंडिया में खंडा गेम तो जाते हैं और एक प्रोग्राम दो बोले ओए शो अब नहीं भेजिए border fencing border fencing border fencing border fencing border fencing border fencing don't divide don't divide don't divide don't divide NPF against border fencing NPF against border fencing NPF against border fencing Babu against border fencing Babu against border fencing Babu against border fencing don't divide Nagas border don't divide Nagas border don't divide Nagas border don't divide Nagas border NPF against border fencing Catalina, ঠিক আছে না? ওই আমার পাড়া আর মুকুরি গ্রাম আমার গান একবার ফটো আপনি গান সাজিলো আমি ভিডিও লাগাইছে তাই ভিডিও লাগাইছে এই যে সুতি আছে আমি भी ऐसे ना ताई भी ऐसे जो ना ये अलग मानो ऐसे एक ही मानो ऐसे कल एक टाइम पर नोटी पार करी कि ना है जे ये लोग ना मकान कुछ बोला ना वैसे थैंक यू Catalina ना जिसे दे या को मोरों दो किसी दे को আমার গান আজি পানী অলপ হেৰিছে এইটো চবৰ চব ব্লেছিং না ঈশ্বৰ আমাৰ খান লগতে আছে গৈ কিনা দেখাই দিয়ে আৰু নাগা মানুহ ক'তে থাকিলেবি কেতিয়া প্ৰব্লেম ফেচ হ'ব আমাৰ খান জমা হয় গৈ কিনা অলপ পানী ঘেৰিছিলে এফালে থাকান চব জমা কৰিছে ন না নহয় এইটো নিচিনা আমাৰ খান আজি এৰি জমা কৰিছোঁ এইটো বৰ্মা খান আৰু ইণ্ডিয়া খানটো উচুৰি লগা কথা বি নাজানিব কথা লগা কথা বি নাজানিব নাগামিজ বি নাজানিব এইটোৰ পৰা মই অলপ ইংলিছ পৰা কৈ কিনা আছো দেখে এই নাগামিজতে আহিব দেই এইটো খানকে অলপ পঞ্চাব নিমিলে পাৰ্টি লগাটো আমাৰ ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট konyak pra koi dishe ami tade na jabo at the very outset I would like to thank waiter for all of us together in this International Trade Center Ava. We are here to express our strong resentment
we are here to protest against scrapping of the free movement regime and also border fencing of the Naga homeland. But dear citizens, brothers and sisters of Punguri area and Nagas across the border from Bara and Mukuri community who have joined us from the Nagas in Burma. We are here today when the world is mourning the unfortunate demise of the Pope Francis. This gathering conveys our deepest condolence to the citizens of Vatican City. Actum munduk amakan Bogor Paise, Pope Murishe, Aro Kashmir Divi, 22nd of this month. Innocent civilian Khan Gunbat attack Kurigana Muraitish. Inaga time the Amakan Yedizma Kurias. Idu Garne, Amakan Laga Munduk, Edukan Gibi, Utayasudi. Edia, Yadi Amakan Ile Aish. Olop, Wak Kurigina Pukpi Lagise, Amido Kota Kuile, Katabra, Tui Konda Koi Dubra, Ajido Mue, this minute, Kota Bobo. Amakan aro crying na koyama bungsibo isi tur pra actum tur de aise libi abnikan actum mundi igana especially the Punguri area public organization amakan NBF logo melai gana inaga fairly organized kuribo koado bisi khushi baise amakan rongwa de jaise dadebi Longwa pustikan logote apne kan jaise bile to longwa laga ang laga kor eto to longwa ang pra ami ke dise ami to eto lagaise bochori konyak melai jaise to tai laga kor majo de e phale to India e phale to Burma kinaga dade fencing koribo tibo nobu to na enaga gurigina amakan pangsa jaise kemongan laga area de Edia top posted to Pungsubo Nabare, Amakan Bartibi, Olivi. Go the government bra International Trade Center, recognize Kuriganase, Bangsha, especially and Avangkung. Avangkung, not in pronounce Kuribo. Avangkung. Avangkung, na Avangkung, Avangkung. Enaga at least it would Tinda Lungwa, Melagina Tinda Zagato Pungsabo, Goina, the Pungsi Paise. Amakan. Ati itu amakan India logode Burma logode egu enemy kuribule monna. We wanted to have friendly relationship with them. Well, abra that is the theory of the Naga people. Amakan neighbor ase, tai kan bi itu mati lu loigna akas te loi jabo no hai, America de loi jabo no hai. India holiday, Burma holiday. Amakan di Naga Majido Kungdigina Europe de Loy Jabo Laga no hoy. Yade he Amakan Ekilo Takibulas. Edu Garne Ekjun Laga rights. Ekjun Laga Posti Laga Nyum. Ekjun Laga community Laga rights Kando. Respect Kurigina. Recognize Kurigina. Hagile he Palobo. Inaga Gurigina, Amakan Laga objective. It was. Aro inaga Hadande Amakan Idu Naga Manulaga Madido Amakan Najanigena. Well, Abra Bisi British time bra Pakuri Gurigina Naga Manodo Kunbado India de Raki Dise Kunbado Burma de Raki Dise India de Dibi Kunbado Nagaland State Gurigina Raki Dise Kunbado India de Manipur de Rakigena se, Kunbado Assam de Rakigena se, Kunbado Arunachal de Rakigena se. Burma devi Kunbado Kamti Laga niche de, Kunbado Leshe Laga niche de, Kunbado Lahi Laga niche de, na district, town, na Inaga Naga Manongkange Pakuri Gurigena, Iman Tak
হিষ্ট্ৰীটো আহি যায় এতিয়া আমাৰ খান আৰু আমাৰ খান লগা মাটিটো আমাৰ খান কে দি একো নকয় কিনা আমাৰ খান কে নদি কিনা without asking our opinion without taking our consent they have dissected they have divided our land and our people the British India as well as Burma therefore it is time for our people to rise up and say no that we don't require and we oppose further division of our people and our land আমাৰ খান মানুহ আৰু মাটিটো ভাগ কৰি দিব আৰু মানুহ খান ভাগ কৰি দিব এইটো লগা কথাটো আমাৰ খান মানিবলে নহয় না মানিব এইটো আমাৰ খান একে লোক খাৰা কৰিব দেই এইটো আমাৰ খান কথা ক'বলৈ আহিছে আমাৰ খান নাগা মানুহ শুধু নহয় মানুহ বি বেছি আছে মাটি বি বেছি আছে বলিবি আমাৰ খান কি এনেকা ভাগ কৰি দিয়াৰ পৰা অলপ মানুহ অলপ বেয়া নিচিনা দেখে বলিবি ঈশ্বৰটো আমাৰ খান কি বেছি মৰম থকা একটা থাকিছে আমাৰ খান মৰম থাকি কিনা মাটি বি ভাল ভাল মাটি দিছে মানুহ বি ভালহে বনাইছে আৰু চবকে তাই লগা ওচৰতে আনি দিছে because Nagas wherever we are all Christians now না এইটো কাৰণে আমাৰ খানটো বেছি ফৰ্চুনেট মানুহ খান আছে তাই লগা ওচৰতে তাই লগা মানুহ কৈ কিনা we are his people কৈ কিনা আমাৰ খানকে ইমান তাক আহিব পাৰিছে তো আমাৰ খান এনেকা আৰু আমাৰ খান লগা মাটিটো ফেন্সিং কৰিব কোৱাটো নহ'বতো কেনেকা এইটো কৰিব দিব আমি খান এতিয়া আমি ফটো খিচি কিনা দেখাইছে না একি মানুহ আছে কথা বি একি তাৰপৰা বি ডিজাইন বি একি আছে আমাৰ খানকে নকৈ কিনা তাতে কথাই দিয়াৰ পৰা পচুৰি নহয় কিনা মকুৰি পাৰা নাম বি চেঞ্জ হৈ যায় ধৰিলে একি মানুহে আছে এইটো নিচিনা আছে এইটো কাৰণে আমাৰ খান যি হ'লে বি খাৰা কৰিব একি লগত খাৰা কৰিব কি দিয়াবি এইটো ফেন্সিংটো কৰিব নাগিব আমাৰ খানটো Nagas are peace loving people we are not criminals how can we allow our people to keep within a fencing এইটো নহ'ব এইটো কথা নামানিয়া খান ক্ৰিমিনেল খান ফেন্সিং বনাই কিনা তাতেহে পঠাই দিওঁ না নহয় না কথা নামানিয়া খান এইটো খানটো বস্তিতে টাউনতে বেৰা দিলেতো দিগদাৰ হ'ব এইটো ঠিক নাই এইটো মানুহকে মাৰিব জোৰ কৰিব না এনেকা লগা খান ফেন্সিং ঘূৰি কিনা পঠাই দিওঁ জেল দে পঠাই জেল জেল আছে জেল দে পঠাই তো আমাৰ খানটো এনেকা নহয়তো আমাৰ খানটো পিচ লাভিং মানুহ আছে পইলাৰ পৰা কোৱা নিচিনা ইণ্ডিয়াটো 1947 এইটো 15 আগষ্টহে ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট পাইছে বাৰ্মাটো 1948হে পাইছে এইটো কাৰণে এইটো নোহা ইণ্ডিয়া আৰু বাৰ্মা নেশ্যন নাহা দামৰা পচুৰি খান বি আবাং খুংতে থাকিছে মাকুৰি খান বি লেছে খামদি তাতে থাকিছে পাৰা খান পচুৰি কবি নাকি ল'ব কি আছে তো তাই খান নেশ্যন নোহোৱা টাইম পৰা আমাৰ খান বস্তিটো থাকি যাইছিলো পইলাৰ পৰা বস্তি থকা আছেতো তাই খান নেশ্যন বনাই পিছতে আহিনা আমি খান বস্তি বনা নহয়তো এইটো কাৰণে এতিয়া তাই খান আমাৰ খান মাজতে আৰু ফেন্সিং বনাই দিব কোৱাটো এইটো আপুনি খান মানিব না নামানিব কেনেকুৱা মানিব এইটো এইটো কাৰণে আমাৰ খান লগা ভাই কোনোবাই ভালে আছে আমাৰ তাই খান লগা পাপা কোনোবাই ভালে আছে এনেকুৱা ৰিলেশ্যনশ্বিপ পহিলাৰ পৰা না এনেকুৱা কৰি কিনে আহিছে আমাৰ খান এইটোৰ পৰা কেতিয়া বি আমাৰ খান সেইটো হ'ব দিবলৈ নহয় কোৱা নিচিনা আমাৰ খানটো পিচ লাভিং মানুহ আছে ক্ৰিমিনেল নহয় এইটো ফেন্সিং হ'লে
বস্তি মানুহ লগা লেংগুৱেজ পৰা আপোনালোকে কৈ দিব আমাৰ গান কাউৰী পালিলেতো ফেঞ্চিং কৰি কিনে পাওঁ পালে কেতিয়াবাতো হাঁস পালিলেতো কিবা একটা কৰি কিনে ফেঞ্চিং কৰি কিনে পালে তো আমাৰ গানটো হাঁস বি নহয় কাউৰী বি নহয় না মানুহ আছে সেইটো কাৰণে এইটো ফেঞ্চিং কৰিব পোৱাটো আমাৰ গান যি হ'লে বি আমাৰ গান এইটো হ'ব নাদিব আৰু নহ'ব আমাৰ গান লগা মাটি দে পেৰাব নিমিদে কেনেকা পাৰ্মিট পাছ কৰি কিনে পেৰাব আপোনাৰ লগা মাটিটো চ' কল ইণ্টাৰনেশ্যনেল বাউণ্ডেৰীত এফালে বি আছে তাইখন লগা মাটি এফালে বি আছে ঠাণ্ডা নেকি আছে কেনেকা এইটো পাছ পাৰ্মিট লৈ কিনে তাইনা খেতি কৰি কিনে আহিব এইটোতো নহ'বতো যদি তাইখন ঘূৰিবলৈ মন হ'লে তাইখন লগা মাটিতে থকাখনকে কৰি দিবি গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্ট অফ বাৰ্মাখন আমাৰ কাৰণে এইটো ক'বলৈ মন আছে বুলিবি আমি লগা মাটিতে আছোতো মানুহ লগা মাটিতে পোহা নহয়তো আমাৰ লগা মাটিতে আছেতো কেনেকা আমাৰ লগা মাটিতে পাৰ্মিট পাছ লৈ কিনে পেৰাব এইটো নহ'ব দেই এইটো কাৰণে আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট অফ নাগালেণ্ড বেছি চিৰিয়াছ আছে আমাৰ এছেম্বলিতে দুইবাৰ একদম চিৰিয়াছ পৰা কথা কৈছে আমাৰ লগা অনাৰেবল CM ডক্টৰ নিফিৰিঅ'ৰ পৰা টানি কিনা যি হ'লে বি এইটোতো আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াকে ক'ব পাব্লিক পৰা নামানিব গভৰ্ণমেণ্ট পৰা বি নামানিব আমাৰ পৰা বি নামানিব কৈ কিনা ক'ব কৈ কিনা আমাৰ ৰেজলিউশ্যন বি পাছ কৰি কিনে আছে দেই এইটো কাৰণে মন চুটো হ'বলৈ কাম নাই তাই NEC North East Council meeting there 21st of December last year 2024 there কৈছে Home Minister Union Home Minister এইটো Amit Shah লগা ওচৰ টাইপে থাকিছে এইটো scrapping of the free movement regime FMR আৰু border fencing আৰু foreigners kan আমাৰ নাগালেণ্ডে আহিব নাদিব that's called protected area permit না এইটো গান সব তাই গান বেছি আমাৰ গানকে চেক কৰাৰ কাৰণে এইটো গানটো নাগা মানুহটো নামানিব দেই কৈ কিনা কৈছে তাই আমাৰ দুজনটো লোক পাইছে আৰু পইলা লগা হিষ্ট্ৰী এতিয়া আমি এইটো গান অলপ পঢ়াবলৈ মন আছে বিকজ এইটো গান অলপ জানিব লাগিব আমাক এইটো 1948 day what happened when the British transferred power to Burma that was what I was referring because they were a sovereign nation they were living independent naga manukan ki koise tumakan be Burma logot join koribi na amakan to independent nation is na thake ase kile tabe thake amakan naga Burma de thakakan enga wa laga record bi ase de edu Penang agreement do ki ase koile edu do le it's a British colonial policy laga ekta thakise for the Southeast Asia British colonial policy so they were dissecting dividing the various sections in the Southeast Asia enga laga agreement thakadande choice was given olibi amakan Nagas in Burma, they can question, Amagando, one Lagami to live in Atago, Amagande sovereign, Manoganas, independent Taganisnas, Tagas, Inaga Koigana, aha. Idugarne, so also with the Nagas of this side. Amagandi, when the Union of India was formed, choice was given to us. Olivia Amagandi, Mahatma Gandhi, we have already told the father of Indian nation at Pangi colony in July 1947 that we will declare independent. And the father of Indian nation is Mahatma Gandhi. And he said, okay. So our leaders, Naga leaders came, declared Naga independent on the 14th of August 1947. So Amakan inaga history kirigina has independent kirigina so Amakan inaga Burma aro India pura takan kushi divide kuri dibu kwado Amakan well apra India no na mani kina halaga ase ami do history apne kan ge to repeat koi kiya ase to edo 1967 March day India aro Burma তাই খান order agreement একটা বনাই
At that time, Nagaland Chief Minister was T.N. Angami. Itu manubra T.N. Angami bra Chief Minister kuri thakis. Itu Burma aro India do border pillar ali bole program kona bra tai likhise. Itu Chief Minister T.N. Angami bra 1968 May 1 day lekha laga. The T.N. Angami, the then Chief Minister of Nagaland, strongly protested to Prime Minister Indira Gandhi. That time Indira Gandhi was the Prime Minister. You would kindly appreciate, therefore, that any unilateral decision taken in this matter may in effect impugn Article 371A. This was a letter written by the then Chief Minister T.N. Angami to Mrs. Indira Gandhi, the then Prime Minister of India in 1968. So, what Indira Gandhi replied to T.N. Angami, that let me read out again. The boundary agreement signed between India and Burma on 10th March 1967 merely formalized a well-known traditional boundary delineated on the map. The present agreement describes and confirms the same boundary which earlier been depicted on the map sheet of the Survey of India pertaining to this area. Now, what do they mean by pertaining to this area? Indira Gandhi was responding to the letter written by the then Chief Minister, Mr. T.N. Angami, in 1968, that it was only a formalization, a formality of the survey map of India pertaining to this area. So, there was a line called McMahon Line, which was drawn in 1914, which Naga people don't recognize because it's an imaginary line. So Indira Gandhi was referring to all this. And if you go back to Nehru's definition of these areas, Naga areas, these are tribal areas, neither belong to India nor to any other country. That was a description of Nehru. So therefore, what Indira Gandhi was writing to the then Chief Minister, Mr. T.N. Angami, was that he was only referring to that artificial boundaries drawn by the British. So we don't recognize all these artificial boundaries. So even if they have erected pillar, we will not recognize. Now, itu tu 1968 laga story, Indira Gandhi aro T.N. Angami majode communication kura. Amakan bisi toro kura aisde, itu laga history tu. Aji so kama kura. Now, again, 1971 day, when Hokshe Sima was the Chief Minister, aro ek part, itu laga aji, itu laga ulani sina, aro order laga story do ulai jai. So, Hokshe Sima pura kinaga likhise to the Prime Minister. Still, Indira Gandhi was the Prime Minister at that time. If the government of India has to give away any portion of the land belonging to the Nagas on our side to Burma, then I am afraid the situation may become worse and will be inviting more disturbances on this important international order. Therefore, I suggest demarcation of the boundary on the ground on Nagaland sector be kept in abeyance for the time being. So, Hokshe Sima has also, as Chief Minister Nagaland, written to the then Prime Minister Indira Gandhi, objecting to any kind of border pillar or border fencing. Enaga kurigina taibi itu lekis. Now, our Honorable CM Dr. Nipirio, as I said, I'm repeating again, that he has also expressed in front of Honorable
Home Minister Mr. Amit Shah at the Northeastern Council Conference at Agartala held on the 21st of December 2024 that my people, the Naga people, will not agree and they will not be happy if we scrap the free movement regime and erect border fence, and also preventing other foreigners to come to the Naga area, protected area permit. It will be government of India hataiti thake edo karone. So our honorable CM, the present CM, has also expressed on our behalf, Amakan, in front of the honorable Home Minister of India, Amit Shah. Resolution Kuanishina pass kurigina ase. Government of India ke phal bra bobo edo do chinaga holebi koribo natibo aro no. Now chinaga aise history do daigan 16 kilometer apne kan aibo bare daigan jabo bare koigina edo do free movement regime koi na FMR visa no loigina kiba kibi no loigina edo do 2018 bara shuru hoise na. So edia 2024 de do December monate daigan policy to change kurise edia apne kan 7 kilometer jabo bare daigan 7 aibo bare edo bi permit pass loigina jabo bare kinaga edo kuribo dibo nijor khedi jabole jaigana kon edo permit pass mangi thakebo edo do pagala ase na gedo no hobo edo no hobo edo karone Amakan Government of India ke it is our strong request, we urge them to change their policy. Now, Government of India to keep way. Taekwondo le neighborhood first. Neighbor kane ate kuribo dibo. Oh, Europe, America, Africa kan noigena, Burma, Sri Lanka, Pakistan, edo Bangladesh, Nepal, edo itu kan asal tuh India laga neighbor na map side itu. So itu kan ya ke amakan friendship, tie up kuribo business kuribo ekilogo. So one of their objective was to look east. To look east to put it where the sun rises, na? Put the sun amakan morning to tile to sun to put it put it pra ahe itu east itu koi itu east itu asal tuh. Itu pra ipale pra itu sun tuh. So that east is sabi koi thagise. Then after that they converted into Act East. Edia do sahe nasabo. Geolibi development rasta ship air pura amakan tadi ek kuribo pungchabo koigina so edia 2-lane road Avangkong loigina Lishi na nearest town from here from Avangkong to Lishi. Yedi pungchibo na itu ADC headquarter na kiasa Burma itu ADC headquarter sih na. So Avangkong do apni kan madibi bosti man tanggur rasta bonaboni mede igina tabudia sih na no hai. So rasta bonai kena tadi itu Burma de pungchai kena Thailand, Laos, itu Cambodia, man kiman Southeast Asia countries ase tadi try kena India bi tanggur trade partner. Business kurigina Indian laga economy bi hal hobo jibo Indian laga poverty thakakan bi elevate kuribo enanga khapna kurigina Act East kurigina ahi ase rasta bonai gina rasta to bonai jabo goe aro fencing kurigina manukan ahi bona jibo goe permit loigina pass loigina 7 din nimede bera idu to nijore ki koi ase kotha alat kam alat hoy jaise to na no hai. They are contradicting their policies and programs, and therefore I would like to urge upon the Honorable Prime Minister and the people at the Hands of Affairs in Delhi that take the Naga people into confidence. If you take the Naga people into confidence, all the programs and policies, the dreams that the government of India is having, the visions that government of India is envisioning will be materialized. It will fructify. Otherwise, if Naga people don't cooperate, how will the government of India reach out to its neighbors to the Southeast Asia? Na, itu karena Naga Manokan eki logo Naga Manokan laga mon cukup nukuri kena Naga Manokan laga kusin apa laga gam nukuri kena Naga Manokan ke eki logo
confidence eki logo naga mano khan logo de isas rakhi kina eki logo ake loi jaile India bi develop hobo naga mano khan bi we have never said we will not give cooperation nan hoye ama khan cooperation dibo karone rasta bi tangor puribo dia ase to nan hoye ama khan mano khan ke edu chel bona nisina fencing kuribole koile da magan rasta bonabo najibo laga poila pura kon koribo do ma magan laga mati ase amagan laga khushi ase nan hoye ole bi cooperation dibo koi gena development laga ase koi gena kuri ase so amagan do kotha bisi nai action pura dekhai ase the way we cooperate with the government of India na edo karone amagan edu laga insap te jabo aji aha laga amagan edu jio lebi naga mano eki logo we wanted to live peacefully with our neighbors. We also wanted to extend whatever possible with the government of India on any of the developmental endeavor that they have. Na, dagan kiman development ase, guri bole ase, amakan laga area through guri kina. Eki logo advance world dunia ake ase amakan de eki logo jabo. Nagas will cooperate. Amakan cooperation na dibo noi. We will cooperate, but we want them to take us into confidence so that we will together eki logo ake jabole kujis koribo koigena edo khata pura edo amagan aji aha laga isi khushi paigena especially our people from that side edo so called koi international boundary recognition nate edo amagan ge no koigena imagine core de koigena throw korigena na naga manoi phale do borma e phale do India bonai dia es edo kan ami to recognize no kore edo karone olebi dade thakigena aise edo kan eki logo aigena meeting chok logo para bisi khushi paise amagan aro naga mano eki logo ake loi jabole kujis kuribo sob mano प्रार्थना amagan gibe yat kuri thakibi koigena edo ada pura edo share kuri ase thank you very much Kognalim Yakomurung ঠিক আছে Yakomurung Apupa Rata se Akiru Talangina Yumucheri Sabu Talangina Tase Kiri ini lumaro hati tanahnya wajah kumurungle. Itia likan cermin pa. DJ Khan. 아니 김만준 아이구나. 그래도 बात खान खाना छारा छारे प्रॉब्लम है शो बाइबल जैसे चलो ठीक कर दे चलो ईमान दूर रहे ना काजे ठीक खाने चाहिए चलो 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 लोग रोबो ओ